Orkidenizin neden bir türlü kök vermediğini ya da çiçek açmadığını hiç düşündünüz mü? Bugün size evde herkesin bildiği iki basit malzeme ile orkidenizi nasıl canlandırabileceğinizi göstereceğim. Bu karışım kök gelişimini hızlandırır, yaprakları güçlendirir ve bitkinin bağışıklığını ciddi şekilde artırır. Ben bunu denedim ve sonuçlar gerçekten fark edilir düzeyde. Eğer orkideniz zayıfladıysa, yaprakları sararıyorsa ya da uzun süredir çiçek açmıyorsa ya da saksı değişimi yaptıysanız bu video tam size göre. Adım adım nasıl hazırlayacağınızı ve doğru şekilde nasıl uygulayacağınızı göstereceğim. Ama dikkat, doğru oranı kullanmazsanız fayda yerine zarar verebilirsiniz. Orkid Gadiz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle 3 diş sarımsağı ince ince doğruyorum. Sarımsak yalnızca insanlar için değil, bitkiler için de çeşitli faydalar sağlayan doğal bir maddedir. Orkidelerde doğru kullanıldığında bazı önemli yararlar sağlar. Öncelikle sarımsak doğal antifungal yani mantar önleyicidir. Sarımsaktaki alisin adlı güçlü bir bileşik vardır ve bu madde kök çürüklüğü ve yaprak lekesi gibi mantar enfeksiyonlarını engellemeye yardımcı olur. Sarımsağın kokusu örümcek akarları, yaprak bitleri ve trips gibi bazı zararlıları uzak tutabilir. Kimyasal ilaçlara doğal bir alternatif oluşturur ve ayrıca sarımsak kök ve genel bağışıklık güçlendiricidir. Sarımsaktaki doğal bileşikler orkidenin kök gelişimini destekler, özellikle zayıf ve yeni saksıya alınmış orkidelerde direnci arttırabilir. Doğradığım 3 diş sarımsağı içerisine temiz içme suyu koymuş olduğum bir kavanoza koyuyorum ve mucizevi ikinci içeriğime geçiyorum. Hemen herkesin evinde bulunan aspirini kullanacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Aspirinin yani salisilik asidin en önemli özelliği bağışıklık sistemini güçlendirmektir. Bu orkidenin bakteriyel ve fungal enfeksiyonlara karşı kendini savunma mekanizmasını güçlendirir. Yani bitkiyi doğal yollarla daha dayanıklı hale getirir. Düşük dozda salisilik asit kök uzamasını ve yeni yaprak oluşumunu destekler. Özellikle saksı değişiminden sonra veya zayıf köklü orkideler için çok uygundur. Bazıları her sulama suyuna aspirin koyduğunu söylüyor. Bunu asla yapmayın. Bir adet aspirin de ezdikten sonra sarımsak ve su karışımının içerisine koyuyor ve iyice karıştırıyorum. Bu karışımın kapağını kapatıyorum ve buzdolabında 2 gün bekletiyorum. Bu 2 gün boyunca hem salisilik asit hem de alisin daha aktif hale gelecek. Bu arada bu gübreyi orkidelerimize vermeden önce muhakkak orkidenizin köklerinin gri yani suya ihtiyacı olduğundan emin olun. Ama hazırlayacağımız karışımı direkt olarak bu kuru köklere dökerseniz kökleri yakarsınız. Özellikle sarımsak çok kuvvetli bir karışım. O yüzden muhakkak öncesinden kökleri sade su ile nemlendirin. Nasıl ki aç karnına hızlı bir şekilde yemek yenirse bu insana zarar verir, aynı şekilde kuru köklere direkt olarak sıvı besin gübreleri vermek kökleri yakar. O yüzden köklerini nemlendirin ve karışımı öyle verin. Bu arada hangi ülkeden izlediğinizi lütfen yorumlara yazın. Ve orkide bakımımıza çiçek dalı budamayla devam ediyoruz. Orkideler hakkında pek bilgim yokken çiçekleri tamamen solmuş orkide dallarının tamamen kesilmesi gerektiğini düşünüyordum. Ancak hayır, doğru bir budamayla orkide çiçek dalı yeniden harika çiçekler verebilir. Bakın burada görmüş olduğunuz kapalı kısımları kesmiyorum. Bunlar yeniden çiçek dalı ya da keiki verebilirler. Kesmem gereken yer tam olarak çiçek vermiş olan en son dalın bir alt kısmı. Ve öncelikle keskin bir makası alkolle sterilize ediyorum ve kuruluyorum. Bakın kestiğim kısım tam olarak en son çiçek açmış olan yer ve kapalı olan kısmın tam arasından verev olarak kesiyorum. Kestiğim bölgenin kuruması, herhangi bir hastalık bulaşmaması için de hemen toz tarçın uyguluyorum. Çiçek dalını budamayı geciktirirseniz çiçek dalı zamanla sararıp kuruyabilir ve orkide enerjisini boş yere harcar. İkinci orkideme de budama yaptıktan sonra
aynı şekilde toz tarçın uygulamasını yapıyorum. Lütfen videomu beğenip kanalıma ücretsiz şekilde abone olun. 2 gün buzdolabında beklettiğim doğal gübrem artık kullanıma hazır. Oda ısısına getirdikten sonra çalkalıyorum ve bir tel süzgeç yardımıyla içerisinde 1 litre içme suyunun bulunduğu kaba boşaltıyorum. Yani hazırlamış olduğum doğal gübreyi seyreltiyorum. Çünkü fazla sarımsak kökleri yakabilir. Daldırma yöntemiyle her bir orkidemi tek tek suya daldırıyorum ve 3-4 dakika bekliyorum. Saksı değişiminden sonra ya da mevsim geçişlerinde bu tarifi muhakkak uygulayın. Ancak saksıyı değiştirir değiştirmez değil, 10 gün sonra orkideniz çok susuz ya da çok stresli görünmüyorsa bu karışımı uygulayabilirsiniz. Tüm bu süreçte yaprak aralarına su gitmemesine dikkat ediyorum. Nemli yaprak araları eşittir mantar hastalığı. Ve bakın burada doğru şekilde saksı dikiminin ne kadar önemli olduğunu gözlerinizle görüyorsunuz. Saksının en altına yerleştirdiğim kil bilyelere suyun kolay bir şekilde akıp gitmesini sağlıyor. Saksı içinin aşırı ıslak kalması ve saksı alt tabağında su birikimi orkidenin çürümesine ve mantar hastalığına yakalanmasına neden olabilir. 3 dakika sonra saksıyı kaldırıyorum ve hafifçe sallayarak fazla suyun akmasını sağlıyorum. Griden yeşile dönmüş kökler orkidenin yeteri kadar sulandığının ispatı. Şimdi sizlere orkidenizin yapraklarını temizlemek için çok güzel bir metot göstereceğim. Kullanacağımız yağımız nim yağı. Bundan yarım çay kaşığı kadar 500 ml suyun içerisine koyun ve bu yağın suda iyice çözülmesini sağlamak için üzerine doğal bir sabun da olabilir, bebek şampuanı da olabilir, birkaç damla yeterlidir. Ben çay kaşığının ucuyla Arap sabunu ekliyorum ve bunu güzelce karıştırıyorum. Bu karışımı tüm orkidelerinize ayda bir güvenle uygulayabilirsiniz. Özellikle orkidelerinizde böceklenme problemi varsa trips, akarlar, kırmızı örümcek bu karışımı muhakkak uygulayın. 3 hafta boyunca haftada bir bu karışımı yaprak silmede kullanabilirsiniz. Şu an ekranda gördüğünüz orkidem ciddi şekilde böceklerle mücadele etti. Bu süreçte nim yağı karışımı, kahve ve patates suyu gerçekten çok faydalı oldu. Açıklamalar kısmında ve yukarıdaki linkte kahve ve patatesle hazırladığım gübrelerin tariflerini bulabilirsiniz. Bu yağ ile ilgili çok soru gelmişti. Türkçe adı tesbih ağacı yağıdır. Tüm orkide severlerin evinde bulunması gereken önemli bir yağ. Eğer orkidenizde böcek problemi varsa orkideniz kesinlikle gelişim göstermez. Ve şimdi size aynı orkidenin gelişimini gösteriyorum. Bakın alttan 2 yaprağını bu şekilde sararttı. Neden? Çünkü kendine gençleşme işlemi uyguladı. Birkaç ay içerisinde ikinci yaprağını verdi ve bir sürü yeni kök çıkardı. Tüm bunlar böcekten kurtulduktan sonra oldu. Ve bakın bu 2 orkide de indirimden alınmıştı. Yaptığım doğal bakımlar sayesinde böyle geliştiler. Tüm bu uygulamaları gölge bir yerde yapmayı tercih edin ve orkidelerinizi bu uygulamadan sonra direkt güneş ışığı almayan bir yere koyun. Saksı tabağına biriken suyu dökmeyi de unutmayın. Bakın bu orkidemde bir miktar Sphagnum mos var. O yüzden bu orkidemi daha kısa bu karışımda bekleteceğim çünkü çok fazla su tutma kapasitesi var. Orkidelerde yosun kullanımı ile ilgili çok güzel bir videom var. Lütfen kanalımdan bu videoyu izlemeyi unutmayın. Orkideleriniz için hazırlamış olduğunuz sıvı gübreleri ayda bir vermeniz yeterli. Arta kalan gübreyi kaktüs ve sukulentler hariç yeşil yapraklı bitkilerinize güvenle verebilirsiniz. Orkidelerinizin bol bol yeni yaprak ve sağlıklı çiçek dalı çıkarmaları için ayda bir gübreleme, doğru sulama ve doğru şekilde gün ışığından yararlanması çok önemli. Bu 3 yerinden çiçek dalı veren orkidem tamamen böceklerle kaplıydı. Bugünkü hali ise inanılmaz. Yani sabır ve doğru bakımla sizler de çok güzel orkidelere sahip olabilirsiniz. Orkidelerimin gelişimini takip etmek ve orkide bakımı hakkında daha fazla bilgi edinmek için lütfen kanalıma abone olun. Bu videoyu sevdiklerinize, çiçek severlere göndermeyi ihmal etmeyin.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.